Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita mengajarkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian kita dalam kitab Ibn Umdatus Salik. Jadi insya-Allah taala daripada mana ini kita berhenti ini pada pengajian kita semalam ya. Jadi insya-Allah kita lihat semalam ini kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan perkara yang makruh di dalam salat. Maka penulis membicarakan daripada perkara yang makruh adalah apabila seorang itu menahan kencing ataupun menahan buang air besar. Begitu juga makan di hadapan makanan ketika dia sedang lapar ataupun sedang dahaga. Begitu juga makruh hukumnya kita melakukan tashbik, yakni kita meletakkan tangan begini dan memalingkan muka dalam solat. Ini semua daripada perkara yang makruh. Begitu juga melihat ke langit, daripada perkara yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hari ini insya-Allah kita akan terus masuk pada apa yang disebutkan penulis di sini berkenaan dengan syarat-syarat salat. Syarat-syarat sahnya salat. Maka kita ada perbezaan berkenaan dengan syarat salat dengan rukun salat. Jadi lagi dan lagi perkara ini perlu kita membicarakan sebab ia sangat penting sekali. Syarat bila kita mengatakan syarat salat, maksudnya perkara-perkara yang wajib ini kita melakukan di luar salat. Yani dia bukan daripada salat. Akan tetapi wajib ini untuk kita melakukannya sebab sahnya salat ini bergantung kepadanya. Ini yang dimaksudkan dengan syarat. Syarat salat. Manakala rukun salat, dia ada perkara yang wajib yang dilakukan dalam salat. Ini bezanya di antara syarat salat dengan rukun salat. Maka penulis ini mengatakan fasyurutuha samaniyah. Syarat salat ini kita ada kesemuanya ada 8 perkara. Pertama sekali beliau mengatakan taharatul hadathi wan najas. Suci daripada hadas dan najis. Hadas yang dimasukkan di sini adalah hadas kecil dan hadas besar. Ini maksudnya seseorang itu dalam keadaan dia sudah mandi hadas besar dan dia dalam keadaan wudu dan dia suci daripada najis. Najis. Ini adalah syarat yang pertama. Yang kedua, wasatul aurah, wajib kita menutup aurat. Bagi lelaki pusat ini hingga ke lutut, bagi wanita seluruh badan kecuali muka dengan telapak tangan. Yang ketiga adalah istiqbalul qiblah, diwajibkan kita mengetahui di mana arah kiblat dan wajib kita menghadapkan kepada kiblat. Wajtinabul manahi wahya, dan yang seterusnya adalah perkara yang wajib kita hindarkan daripada melakukannya sebab ia boleh membatalkan salat. Jadi yang keempat, yang kelima dan yang keenam adalah al-kalam wal-akal wal fi'lul kathir. Yani al-kalam ini maksudnya berbual-bual dalam salat. Ini kita telah membicarakan sebelum ini. Berbual-bual dalam salat ini membatalkan salat. Ini walaupun satu huruf ini yang bawa makna. Wal-akal, makan dan juga minum, yani membatalkan salat kalau ia dilakukan dengan sengaja. Wal fi'lul kathir, begitu juga dengan pergerakan yang banyak, yang juga kita telah membicarakan, yang dimasukkan dengan banyak adalah 3 kali berturut-turut. Yang ketujuh beliau mengatakan wa ma'rifatu dukhulil waqti walau dhannan, diwajibkan kita mengetahui masuknya waktu salat. Yani seseorang itu dia tidak boleh melakukan salat sehingga dia mengetahui bahawasanya waktu salat ini sudah masuk, walaupun dalam keadaan zan. Ini yang penulis ini mengatakan walau dhannan. Yani maksud daripada zan adalah apa-apa yang lebih daripada syak. Kalau syak 50-50, maka lebih daripada 50 hingga 99 ini adalah zan. Dalam bahasa kita panggil besar kemungkinan. Ini dimasukkan dengan zan, walaupun tak sampai kepada yakin sah salat kita. Kalau sekiranya kita mengetahui misalan salat zuhur dah masuk, misalan kita lihat kepada bayangan dan kita lihat ini besar kemungkinan waktu salat zuhur sudah masuk, maka boleh kita melakukan salat. Tapi kalau kita syak, maksudnya 50-50, sama ada waktu salat dah masuk ke belum masuk, ini tak boleh. Kita tidak boleh melakukan salat
kalau kita melakukannya, maka tidak sah solat kita walaupun dia masuk ini dalam waktu. Sebab kita melakukannya berdasarkan dengan syak, maka ibadat kita yang ini tidak sah kalau ia berdasarkan dengan syak. Yang ke-8, wal ilmu bi fardiyatis salati wa kaifiyatiha, yakni adalah ilmu tentang kefarduan solat dan juga cara-cara melaksanakannya. Ini adalah perkara yang penting. Penulis di sini mengatakan daripada syarat yang sahnya salat adalah kita mesti mengetahui kefarduan salat dan juga perkara-perkara yang wajib di dalamnya. Maksudnya kita dapat membezakan apa yang wajib dan apa yang sunnah. Misalan ini satu orang ini, misalan kalau dia tidak dapat membezakan seperti apa, dia mengatakan baca Fatihah sunnah, misalan sujud sunnah, ini tidak sah solatnya walaupun dia solat ini 50 tahun. Kalau sekiranya i'tikadnya sesuatu perkara yang wajib, dia mengiktikadkannya sebagai sunnah, maka tidak sah yang ini ibadatnya. Solatnya ini tidak menjadi sah. Jadi wajib yang dia mengetahui apa itu yang fardu dan apa itu yang sunnah. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, dia mengatakan wa kaifiyatiha, yakni syarat-syarat melakukannya. Misalan dalam sujud, wajib kita memastikan 7 anggota badan kita kena kepada bumi. Kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mengetahuinya, maka tidak sah salatnya. Begitu juga berkenaan dengan bacaan yang Fatihah, begitu juga dengan bacaan tasyahud, begitu juga dengan syarat rukuk. Semua yang ini wajib ini diketahui. Dia mesti mengetahui misalan rukuk diwajibkan tumakninah. Kalau sekiranya dia melakukan salat tanpa tumakninah, maka salatnya tidak sah. Maka di sini ada 2 perkara. Yang ini kita lihat nombor 8 ini ada 2 perkara di sini. Pertama sekali kita dapat membezakan apa yang fardu dan apa yang sunnah. Dan perkara yang kedua adalah kita dapat mengetahui syarat-syarat bagi setiap kefarduan yang ini yang dilakukan di dalam salat. Maka penulis ini mengatakan famata akhalla bi syaratin minha batalatis salah. Kalau sekiranya salah satu daripada syarat ini tidak ada, maka batal yakni salatnya. Ini satu orang ini melakukan salat misalan dalam keadaan hadas kecil, tidak sah salatnya. Begitu juga kalau dia ada najis pada badannya, tidak sah salatnya. Dia tidak menutup auratnya, tidak sah salatnya. Dia tidak menghadap kepada kiblat misalan. Dan dia berbual-bual dalam solat, makan dalam solat, bergerak yang banyak dalam solat, tidak mengetahui sudah masuknya waktu solat ke belum, dan tidak dapat membezakan misalan apa yang wajib dan apa yang sunnah, dan tidak dapat mengetahui apa syarat-syarat ini bagi setiap ini kewajipan. Dan ini semua adalah daripada perkara yang membatalkan salat. Maka kalau sekiranya seorang Muslim berada dalam keadaan sedemikian, maka dia berdosa. Berdosa ini sebab ini tidak mempelajari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Selepas itu ini penulis tadi mengatakan seperti, yakni dia mengatakan apabila salah satu daripada syarat ini tidak wujud, seperti batal solatnya. Seperti dia mengatakan, ini dia memberikan misal ya, misal. Dia mengatakan ayasbiqahul hadatsu fiha walau sahwan, yakni dia berada dalam keadaan hadas misalan, walaupun yang ini dia tidak sadar, maka ini tidak sah yang ini salatnya. Selepas salat dia teringat belum ambil wudu misalan, maka ini kita mengatakan dia nak kena salat sekali lagi, tidak sah salatnya. Au tusibahu najasatu ratbatin, kalau sekiranya terkena yang ini padanya najis yang ini yang basah, walam yulqis saub, yakni misalan dia sedang melakukan salat jatuh najis misalan, tai burung yang ini misalan ini kena yang ini kepada syalnya, dan dia tidak cepat-cepat campak itu syal misalan, maka ini kita mengatakan batal solatnya. Melainkan kalau dia terkena pada syalnya dan dia boleh campak syal dengan cepat, maka ini kita mengatakan dia boleh meneruskan solat. Itu sebab penulis ini mengatakan walam yulqis saub, yakni dia tidak mencampakkan baju itu. Yakni baju yang kita boleh fahami di sini adalah seperti syal yang dipakai yang ini misalan, yang mana dia boleh mencampaknya ini di dalam salat. Kalau sekiranya dia tidak melakukannya dengan segera, maka batal salatnya. Ataupun najis itu ya bisa, najis ini yang kering ini misalan, fa yulqiyaha biyadihi au kammihi afan kummihi, yakni seperti dia terkena yang ini najis ini yang kering ini misalan, maka dia menepisnya ini misalan, najis itu yang ini berada ini pada tangannya, maka dia gerakkan begini misalan, najis itu jatuh. Ini najis yang kering, maka dia boleh meneruskan yang ini salatnya.
Jadi apa beza ni ini najis yang basah, najis yang kering? Najis yang basah ni kalau dia kena, kita dah tak boleh tepis dah. Betul ke tidak? Melainkan kalau dia kena pada baju yang dipakai oleh kita yang boleh terpisah daripada badan kita. Itu sebab saya memberikan misal ini seperti syal. Kalau sekiranya najis itu basah, kalau sekiranya tidak ada syal, misalnya kalau kita pakai baju seperti ini dan terkena najis basah, ini terus kita mengatakan batal solat. Tapi kalau najis kering, kita kena lihat. Kalau sekiranya dia boleh ditepis, ini misalnya bukan ditepis menggunakan tangan ya, yakni ditepis ini kita tidak kena pada najis. Sama ada kita menepis dengan menggunakan kita punya kom, seperti mana penulis ini mengatakan, yakni dia tolak yang ini najis itu, ini misalnya dengan menggunakan ujung ini pakaian ini sebagai misal, ataupun yakni dia melakukan begini, najis ini berada atas tangannya, selepas itu najis ini jatuh, maka dia boleh yakni meneruskan yakni salatnya. Jadi ini beza di antara najis yang basah dengan najis yang kering. Najis yang basah dia tidak boleh ditepis, manakala najis yang kering ini boleh ditepis kalau sekiranya masa itu yakni dilakukan dengan segera. Najis yang basah hanya boleh yakni kita melepaskan diri kita daripadanya kalau sekiranya kita dapat campak yakni pakaian yang dipakai yang boleh terpisah daripada badan kita. Kalau tak yakni tidak solat kita ini akan menjadi batal. Au takshifa rihu auratahu, ataupun yakni dia sedang melakukan salat dan angin tiup dan auratnya terdedah. Wa tab'udu sutra, dan dia apabila dia melakukan salat dalam keadaan yang sedemikian, maka auratnya yakni terdedah. Maka apabila auratnya terdedah, maka ini juga daripada perkara yang membatalkan salat. Seperti mana yang tadi kita mengatakan. Berbeza kalau sekiranya angin itu tiup dan dia dapat cepat-cepat yakni menutup. Dia dapat cepat-cepat yakni menutup. Kalau sekiranya dia tidak menutup dengan segera, maka batal yakni salatnya. Au ya'taqida ba'da af'aliha fardan wa ba'daha sunnatan. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, satu orang melakukan salat dan dia i'tikad sebahagian daripada salatnya yang fardu sebagai sunnah. Ini tidak sah ini salatnya. Seperti dia mengatakan sujud adalah sunnah, rukuk sunnah. Walaupun dia mengatakan misalnya ada yang betul, misalnya dia mengatakan bacaan Fatihah adalah wajib, tidak wajib, tapi rukuk sunnah, maka ini kita mengatakan tidak sah yang ini salatnya. Walam yumayyiz huma, dia tidak dapat membezakan apa yang fardu dan apa yang sunnah. Dia tak belajar ini misalnya, dia tak tahu. Dia mungkin menyangkakan misalnya angkat tangan dalam solat wajib. Angkat tangan dalam solat wajib. Fatihah ini mungkin sunnah. Doa iftitah wajib. Ini mungkin. Dia tidak dapat bezakan apa yang wajib dan apa yang sunnah. Maka ini tidak sah ini salatnya. Falau i'taqada anna jami'aha fard, kalau sekiranya dia i'tikad kesemua yang ini perbuatan solat itu adalah wajib, maka ini tidak ada masalah. Yakni kalau dia mengatakan misalnya semua wajib, angkat tangan wajib, letak tangan atas pusat kita wajib, i'tidal wajib, sami Allahu liman hamidah wajib, subhana rabbil azim wa bihamdi wajib. Ini satu, ada orang ini misalnya semua yang ini diiktikad ini sebagai wajib, maka ini kita mengatakan sah yang ini salatnya. Jadi bila yang ini salat ini tidak sah kalau sekiranya diiktikad rukun yang wajib sebagai sunnah, yang ini perkara yang wajib ini diiktikad ini sebagai sunnah, ini kita mengatakan tidak sah yang ini salatnya. Au badara bi ilqa'is thawbin najis wa bin nafdil yabisa, dan ini penulis ini mengatakan dia cepat-cepat yakni mencampak baju yang terkena najis. Seperti mana tadi kita mengatakan, dia sedang melakukan salat dan najis yang ini terkena pada syal, badara yakni dia dengan segera campak yakni baju itu, maka sah salatnya. Wa yanfudul yabisa, yakni dia dapat menepis najis yakni yang kering, seperti mana tadi kita mengatakan. Wa satrul aurah, dan dia dapat menutup auratnya dengan cepat. Ini berkenaan dengan angin yang tiup tadi. Kalau sekiranya angin itu tiup dan dia dapat menutup auratnya dengan cepat, semua ini dapat melakukan dengan cepat, yakni campak yakni syalnya, ataupun yakni menepis yakni najis yang kering dan menutup aurat ini dengan segera, lam tabtul, yakni salatnya tidak batal. Salatnya ini tidak batal. Jadi ini adalah pengecualian. Sekarang insya-Allah kita masuk ini kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wa arkanuha sab'ata asyar, yakni rukun salat kita ada 17. Dan ini kita lihat ada beza dengan kitab-kitab yang lain. Misalnya kitab Muqaddimah Hadramiyah mengatakan 13, kitab Minhajul Talibin Imam Nawawi 13, dan ramai daripada ulama-ulama kita berpegang ini kepada 13. Dan sebenarnya dia tidak ada perbezaan, cuma di sini penulis membezakan tumakninah daripada rukun.
Kalau kita lihat ulama-ulama kita yang lain, mereka menganggap rukuk misalan termasuk yang ini tumakninah. Jadi mereka tidak membezakan yang ini misalan rukuk dengan tumakninah. Manakala di sini kita akan lihat nanti penulis yang ini dia membezakan yang ini di antara rukuk dengan tumakninah, sujud dengan tumakninah, i'tidal dengan tumakninah. Itu sebab yang ini kita 4 yang ini kita campur 13, kita dapat 17. Itu bezanya. Jadi dia sebenarnya dia tidak ada perbezaan yang ketara ya. Jadi kalau orang menanyakan kita misalnya yang rukun salat ada berapa, kita boleh jawab 13 ataupun 17. Kita boleh jawab 13 ataupun 17. Dia tidak ada beza. Cuma bezanya adalah dalam memecahkan yang rukun itu. Nampak tak? Dalam memecahkan, dalam membezakan tumakninah, dalam mengeluarkan tumakninah. Ini yang kita mengatakan ada perbezaan yang ini sedikit. Tapi dia bukan yang ini perbezaan yang ini yang hakiki. Dia perbezaan yang ini dalam segi yang ini istilah. Yang pertama sekali penulis ini mengatakan an-niyah, yakni rukun niat. Ini semua kita telah membicarakan ya. Tak perlu yang ini saya ulangi lagi. Semua kita telah membicarakan yang ini dengan terperinci. Jadi diwajibkan yang ini kita niat apabila kita melakukan salat, dan rukun niat kita ada qasdul fi'li, fardiyah, dengan satu lagi adalah ta'yin. Ini kita membicarakan. Jadi usalli farda zuhri. Ini kalau kita niat, maka yang wajib kita niat dalam hati, lafazkan niat adalah sunnah seperti mana kita mengatakan. Yang kedua adalah takbiratul ihram, yang ini wajib kita mengucapkan Allahu Akbar dengan lafaz yang betul, dengan tanpa kita memanjangkan alif, tanpa kita memanjangkan ba, dan kita melafazkannya dengan betul. Jadi ini adalah rukun qauli. Kalau sekiranya seseorang tidak melafazkannya, maka tidak sah yang ini salatnya. Yang ketiga adalah berdiri al-qiyam. Yang keempat adalah membaca Fatihah dan basmalah daripadanya. Yang ini dalam mazhab Imam Syafi'i, kita menganggap basmalah daripada Fatihah. Barang siapa yang tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka tidak sah salatnya dalam mazhab Imam Syafi'i. Manakala kita ada perbezaan dengan ulama. Itu sebab dalam mazhab yang lain ya, dalam mazhab yang lain mereka tidak menganggap ini sedemikian. Itu sebab penulis menekankan di sini, dia mengatakan wal basmalatu ayatun minha. Basmalah adalah salah satu daripada ayat daripadanya. Yang kelima dan keenam, di sini kita lihat ya, kenapa 17? Kita lihat bagaimana dia membagikan rukun di sini. Dia mengatakan wa ruku' wa tumakninah. Jadi dia mengatakan rukuk yang kelima, tumakninah yang keenam. Nampak tak? Dia pecahkan. Sebahagian kitab yang lain tidak memecahkan seperti ini. Sebahagian yang kitab yang lain tidak ada tumakninah, dia rukuk saja. Tetapi mafhum, kita mengatakan dalam rukuk itu mesti ada tumakninah. Tapi di sini dia membezakan rukuk dengan tumakninah. Jadi yang kelima adalah rukuk, yang keenam adalah tumakninah dalam rukuk. Yang ketujuh dan ke-8 i'tidal dan tumakninah. Sama juga dia pecahkan di sini. I'tidal adalah rukun, tumakninah dia memecahkan di sini, dia mengatakan tumakninah dalam i'tidal adalah rukun. Yang ke-9 dan ke-10 sujud dengan tumakninah dalam sujud. Yang ke-11 dan 12 duduk di antara dua sujud dan tumakninah di dalamnya. Yang ke-13 dan ke-14 tasyahud akhir dan duduk di dalamnya. Yang ke-15 adalah salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dalam tasyahud akhir. Yang ke-16 adalah taslimatul ula, yakni salam yang pertama. Yang ke-17 adalah tertib. Ini tertib ini maksudnya kita nak kena qiyam dulu, selepas itu baru rukuk, selepas itu i'tidal, selepas itu sujud. Ini yang dimasukkan dengan tertib. Jadi kesemua sekali kita ada berapa ya jamaah? Kesemua di sini kita ada 17. Ini sama seperti dalam kitab Safinatun Najah. Cuma tadi saya mengatakan dalam Muqaddimah Hadramiyah 13 ya. Kitab Minhaj Imam Nawawi juga yang ini disebut 13. Jadi jangan kita keliru pula ya. Wa ab'aduha sittah. Sunat ab'ad ada 6. Apakah yang dimasukkan dengan sunat ab'ad? Sunat ab'ad adalah sunnah-sunnah yang mana dia adalah seperti sebahagian daripada salat, yang mana ditekankan, dan apabila kita meninggalkannya disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Ini sunat ab'ad. Jadi sunat ab'ad ini dia sangat ditekankan. Satu lagi kita ada sunat hayat. Sunat hayat berbeza dengan sunat ab'ad. Sunat hayat ini kurang, ini ditekankan sikit. Dan tidak disunatkan kita melakukan sujud sahwi kalau sekiranya kita meninggalkan sunat hayat. Maka penulis ini mengatakan yang pertama dan yang kedua adalah tasyahud awal dan duduk di dalamnya. Tasyahud awal sunat ab'ad. Itu sebab kalau kita meninggalkan tasyahud awal disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Duduk di dalamnya juga daripada sunat ab'ad. Yang ketiga dan keempat selawat atas Nabi Muhammad SAW di dalamnya, ini di dalam tasyahud awal. Ini adalah daripada sunat ab'ad. Wa alihi fil akhir, dan selawat atas ahli keluarga Nabi SAW pada tasyahud akhir. Yang kelima dan yang keenam wal qunut wa qiyamuhu, membaca doa qunut ini pada solat subuh.
dan berdiri di dalamnya. Jadi kesemua orang kalau menanyakan kepada kita sunat arba'ah dalam solat ada berapa, maka ini kita nak kena hafal ya jamaah. Kita nak kena hafal 6 perkara. Sama juga orang menanyakan kepada kita rukun solat ada berapa. Kalau kita mengatakan 13, maka kita harus faham apa yang 13. Kalau kita mengatakan 17, maka jangan lupa kita masukkan yang itu makninah. Jadi semua ini kita nak kena hafal. Syarat salat ada berapa? Yang di 8, seperti mana tadi penulis ini mengatakan. Jadi ini insya-Allah taala kita cuba hafal ya. Selepas itu yang penulis ini mengatakan babu salatit tatawwu'. Sekarang kita akan membicarakan berkenaan dengan salat sunnah. Tatawwu' ini dimaksudkan di sini adalah sunnah. Nampaknya masa pun dah sampai, insya-Allah yang ini kita tangguhkan ini pada esok hari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.